Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ulun handak membawai pian, maksudnya siang ini ulun handak membawai pian bejalanan sambil, apa jar urang tu lah, belajar. Jadi bejalanan sambil belajar ke Museum Kayuh Baimbai Kota Banjarmasin yang terletak di Kampung Taluk Kelayan lah. Nah, jadi ulun hari ini handak membawai pian seberataan ke Museum Kota Banjarmasin. Nang mana belum pernah, nang mana sudah pernah. Nah, jadi ulun bawai pian pulang ke sini lah, kita berapa lah, belajar sambil bertamasya, nah, berhiburan, anu apa, menghibur hati supaya tahu belajar sejarah Kota Banjarmasin dengan sejarah-sejarah yang ada di museum itu, apa aja bendanya ya lo, kayak apa aja ada. Jadi kita belajar di situ lah. Sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, kemudahan rezeki, diluaskan rezekinya, dibanyakakan duitnya. Nah, nang masih garing mudah-mudahan lakas sehat, nang sehat lakas begawi, nang masih belum dapat jodoh mudah-mudahan lakas dapat jodoh. Dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Lawan jangan kada ingat jua untuk membantu Banjarmasin Channel biar bisa lebih berkembang lagi, lebih bagus lagi lah, lawan pian, apa jar urang tu, me-like, men-share, lawan subscribe channelnya Banjarmasin Channel. Lawan jangan kada ingat dipicik tombol loncengnya biar pian setiap ulun upload video hanyar pian dapat notifikasinya. Ini kita sudah parak sampai lah ke museumnya karena paling ujung museumnya. Ayo ha, umpati terus video ulun, jangan pian skip. Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buhannya. Ulun ada di Museum Kota Banjarmasin atau bisa dikenal lawan Museum Kayuh Baimbai lah. Ampunnya Kota Banjarmasin. Nah, di dalamnya ini ada berbagai benda sejarah yang mengiringi Kota Banjarmasin sampai sekarang lah. Jadi mulai dari buku-buku, habis itu kayak senjata, habis itu kayak alat-alat apa gitu. Banyak, kena umpati tarus video ulun lah. Jangan lupa pian like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan lupa komen sagan buhan pian nang sudah pernah ke sini atau belum pernah ke sini. Nah, pian bisa ke Jalan Taluk Kelayan buhannya lah tuh. Nang dilewati apa tuh? Rumah susun ada. Nah, besebarangan lawan Pasar Lima. Pas basahadapan lawan Sungai Martapura buhannya lah. Situ. Nah, ini jadi hari ini ulun membawa pian ke sini. Aja buhannya lah. Umpati tarus video ulun. Jangan di-skip-skip. Karena kita melihati sejarah Kota Banjarmasin. Nah, ini jangkar kapal kayaknya buhannya ai. Yang hanyar dapat kemarin tuh, tahun berapa nih? Kada ingat ulun nah. Nah, buhannya ini ada, ini apa ngarannya ini? Meriam kah? Meriam lo, Paman lo? Meriam. Lain Meriam artis tuh ban lah. Nah, ini ada tahunnya buhannya. Meriam tatas nih lo nih. 1787 tulisannya. Nah. Oh, ya ada pelurunya yang bulat nih buhannya, ini sagan sumbunya nah. Nah, cucul dagoi. Kayak laduman jua lah. Iya. Ini kawan bisa sagan bulan puasa nih yang laduman paring tuh. Visi misi Museum Kayuh Baimbai. Museum sebagai pusat peradaban, edukasi, penelitian, dan hiburan. Misinya satu, mendokumentasikan benda-benda sejarah. Kedua, melestarikan nilai budaya dan sejarah Kota Banjarmasin. Ketiga, mengedukasi masyarakat akan peradaban dan sejarah Kota Banjarmasin. Keempat, sebagai wadah penelitian terhadap sejarah dan budaya Banjar. Kelima, sebagai sarana hiburan dan rekreasi sejarah dan budaya. Wah, mantap banar visi misinya nih, masya Allah lah. Nah, buhannya kita nih tepat di muka Sungai Martapura. Jadi, Museum Kayu Bimbai Kota Banjarmasin ini posisinya berhadapan. Untuk bukanya setiap hari apa lawan jam berapa, Ding? Nah, jadi kakawanan ai, di sini bukanya tuh di hari Selasa sampai Minggu. Jadi untuk jadwalnya dari jam 9 pagi sampai jam 3 sore. Nggih, jam 3 sore. Hari Senin libur? Nggih, hari Senin libur. Hari Senin libur. Itu jadi bukanya setiap hari kecuali hari Senin. Nggih, kecuali hari Senin. Dari jam 9 pagi sampai jam 3 sore. Jam 3 sore. Nah, itu. Nah, itu buhannya lah, kalau nya buhan pian handak ke sini jangan hari Senin. Kalau hari Jumat tuh mungkin tutup lah pas sembahyang Jumatan lah. Nggih, nggih. Iya lah. Nggih. Oke. Makasih, Ding lah. Nggih, Pak. Yo. Oke, buhannya kita masuk lah ke museum. Museum apa ngarannya, Ding? Museum Kayu Baimbai. Museum Kayu Baimbai, Kota Banjarmasin lah. Nggih. Nah, ini buhan ading-ading nih. Magang kah, Ding, sini, Ding? Nggih, magang sini. Magang. Ngaran kam siapa? Nama ulun Paras Ibnu Padli. Paras Ibnu Padli. Biasa dipanggil siapa? Paras wae. Paras. Ganteng mana nah? Nih ya jua nah. Ini siapa nih? Nama ulun Muhammad Parel, biasa dipanggil Parel. Muhammad Parel, biasa dipanggil Parel. Nggih. Di sini buhan pian magang kah? Magang jua, nggih. Magang. Nah, jadi buhan ikam pasti membawai ke tempat-tempatnya nih lah. Sekalian jadi guide-nya gitu kah? Jadi guide, tapi tipis-tipis. Ah, tipis-tipis ya kah? Ayo, kita mulai dari mana biasanya kalau kita ke sini? Mulai dari sini dulu. Dari sini lah. Biasanya, nggih. Ini ada Ini profil Kota Banjarmasin. Ini profil Kota Banjarmasin. Ini ada lampunya lah nih. Oh, lampunya. Nggih, ada, Bapak. Supaya kelihatan. Nah, masya Allah. Nah, ini profilnya buhannya lah. Kalau pian handak ke sini, bentuk dasar, warna dasar, rumah Banjar. Pian baca aja di sini nah. Ulun sekadar menginfokan aja dulu. Ini profil Kota Banjarmasin. Oh, ini yang paling baru lah. Ini paling baru, Bapak. Ini wali kota Iya, tahun ini. Tahun inilah. Iya, tahun ini. Muhammad Yamin, Ibu Nanda, ketua DPRD-nya Ripkal. Ini visi misinya 2025 buhannya lah, lengkap di sini. Nah, ini yang berkaitan sama Banjarmasin, ini sejarah Kota Banjarmasin. Iya, sejarah. Sejarah masa kolonial. Nah, ini sebaran sungai di Kota Banjarmasin lah. Ini sungai apa nih, Ding? Ayo. Ayo, ini Sungai Martapura kah apa kah? Sungai Barito kah? Ada lah tulisannya. Sini. Reda lo. Berarti harus belajar ading kena. Sejarah masa pendudukan Jepang. Ini sejarah masa pas sudah Republik Indonesia banar lah. Ding, bisa baca kah, Ding? Hah? Ayo. Oh, kada bisa. Tulisan urang bahari lah nih, Arab gundul nih lah. Masya Allah, ini gin ngalih jua dibaca nah. Ini tulisan asli kah masih yo? Asli kadanya lah. Tulisan asli, Pak. Nggih. Nah, kontrak. Nah, ini apa nih, Ding? Ini ada Kareda anunya kita sini lah. Surat dari Sultan Adam. Oh, surat dari Sultan Adam ke kepada Jenderal Gerard Baron van der Koppelen. Nah, coba nah. Nah, kalau ini ada Banjarmasin, video sejarah Banjar, mungkin ada di ini jua. Ada di YouTube ada, di TikTok ada. Oh, itu Kesultanan Banjar lah TikToknya lah. Nggih. Nah, Banjarmasin tahun 1929. Nggih. Bisa diminta lah kopiannya atau ambil di situ aja. Iya, bisa. Oh, boleh. Boleh. Boleh lah. Ini jua nih. Ini surat jua lah dari Sultan Adam jua. Iya, surat ke Al-Wasik. Oh. Ini siapa nih? Ayo. Ayo. Soekarno. Lain. Lain. Ayo. Langsung aja. Udah, baca. Ayo, Muhammad Hatta. Nah. Nah. Oke, itu Muhammad Hatta banar lah. Ke mana lagi, Ding? Sini. Oh, sebelah sini lah. Nah, ini kita ke sini buhannya lah. Ini adalah benda-benda peninggalan urang bahari, mulai dari keris, senjata tajam nih, sajam nih. Sajam bahari. Ada lah ngaran-ngaran. Nih, belitung laki itu, Pak. Yang ini, yang dari nomor 1. Nggih. Apa ngarannya? Belitung laki. Belitung laki. Yang kedua, Sempana pucuk. Sempana pucuk. Wah, ini halusnya nih. Ini apa nih? Nomor 3 apa nih? Sadup, Pak, ini. Sadup. Nggih, sadup. Wah, ini buhannya sadup ngarannya nah. Ini nomor 4. 4 nih, Sikin atau Aceh. Sikin Aceh itu dari Aceh kah lah? Kayak rencong lah modelnya lah. Iya. Ini ujung pedang. Ujung pedang. Ujung pedang. Nah, itu aja buhannya, ada ngaran-ngarannya lawan sini nah. Ini dari 8. Ujung pedang jua. Nomor 9 belum mengaran, nomor 10-nya Zambia. 13 kosong. Nah, ini buhannya 14 taji. Tajinya ganal buhannya lah. Perasa aku taji itu halus-halus kayak ini nah. Oh, ini tajinya ganal. Buhannya duit kertas Indonesia pada zaman dulu tuh lah, ada beberapa lembar di sini. Mulai yang 1 rupiah, 5 rupiah. Oh, 5 rupiah ada kertas. Ini 10 rupiah, 25, 100, gambar orang menurih, 50 rupiah. Ini 50 zaman Jepang kayaknya nih. Iyalah. Jepang, nggih, nggih, bujur. Gambarnya nih nah modelnya. Nah, ini 64 lah. Nih, duit Jenderal Sudirman yang dicari-cari orang aja nih. Nah, ini 100 nih. Tahun, kelihatan dari tahunnya 9 berapa nih, Ding? Itu 1977. 1977 lah. Nah, 1977 gambarnya kerbau. Oke, ini kita pindah lagi ke tombak biring nomor 16 sampai 18 lah. Senjata tradisional masyarakat Banjar dan Bakumpai. Oh. Wah, ada tombak bahari ini buhan Dayak nih, Dayak Bakumpai lawan Banjar lah. Kalau ini tombak Banjar digunakan untuk berburu. Masyarakat Banjar dan Bakumpai sekitar abad ke-19 sampai 29. Eh, 29 ke 20. Perasaan kita belum sampai nah. Iya, nah ini buhannya lah tombak-tombaknya. Nah, jadi buhan pian nang belum pernah ke museum apa nih ngarannya? Ayo Baimbai lah, jalannya tahu lah, Ding, jalan apa nih? Jalan Taluk Kelayan. Iya kah, Taluk Kelayan kah, kok Kelayan Muara kan ya? Ayo. Ini Mandau Simpai Empat sering digunakan oleh pimpinan tokoh pada komunitas masyarakat yang terlihat dari jumlah empat simpai digunakan sekitar abad ke-18 sampai 20. Kenapa nama mandaunya? Iya lo. Kayak kita yang hiasan tuh pendek-pendek halus aja. Ih, asli nah. Gua mau bener ini. Ih. Nah, dua biji buhannya ada di sini. Top Banjarmasin nih. Mana lagi kita? Sini lagi. Oh, ini mandau. Nah, ini yang halus lah mandaunya lah. Iya, harus nih pas kayak ini malah. Ih, oh, tadi udah segono bono kayak apa manusianya lah. Bisa tinggi-tinggi. Ih, orang bahari tuh di sini gono aja lah. Nah, ini koleksi mandau-mandau jawabannya lah. Di sini mandau simpai tiga. Oh, itu tadi simpai empat. Ini simpai tiga. Mandau dengan simpai tiga dipergunakan oleh masyarakat biasa. Kalau itu tadi pemimpin lah. Nah, habis itu kita ke, nah, apa nih ngarannya nih? Ini ada juga pisau. Pisau laduk dari sini, Pak, ini. Dari empat-empat lah. Empat-empat. Nah, ini buhannya lah. Jadi dari sini pisau landuk. Kayak keris buhannya lah. Ih. Mandau, eh, mandau jua ini lo modelnya lah. Golok. Itu tombak. Itu tombak Banjar. Buhannya lah yang di atas tuh nomor 54. Kalau yang di bawahnya apa bacaannya tuh, Ding? Sumpit, Ding lah. Nggih. Oh, sumpit Dayak nih lah. Sumpit. Oh, ada sumpitnya. Nah, ini koleksi senjata-senjata orang Banjar lawan Bakumpai kayak di sebelah tadi buhannya lah. Nah, habis dari sini buhannya lah ke sini supaya taurut kita tanah lah, supaya kena semuanya. Nah, ini, oh, ini surat-surat lah. Nggih, surat-surat. Surat-surat, adalah keterangan dari siapa, Ding? Bahasa apa gerang nih, Ding? Belanda kah Inggris kah? Ini bahasa Belanda. Bahasa Belanda lah. Nggih. Bisa kah, Ding? Besluit. Nah, ini buhannya lah nih ada surat-surat apa kah nih? Surat-surat berharga. Tahun berapa? 1844 lah. Nggih. Tahun 1844. Waduh, kada tahu dari mana nih. Ini jua sama kan nih sambungannya kayak Nggih, sambungannya. Sambungannya dari inilah. Sambungan dari ini. Wakil Presiden Muhammad Hatta. Ini apa nih? Sagan anu kah? Mimbar kah? Sagan pidato kah? Tanda tangan. Kayak layar gitu kayaknya, Pak. Oh, layar kah? Ini layar nih. Monitor kah? Ini. Oh. Dan ini ada surat-surat buhannya lah. Ini dari Presiden Republik Indonesia, Undang-Undang Darurat. Iyalah, nomor 3 tahun 1953. 53 tentang pemerintahan apa nih? Daerah Otonom Kabupaten Daerah Istimewa Kabupaten dan tingkat besar Provinsi Kalimantan. Wih, daerah istimewa lah. Inggih. Dahulunya lah dari satu. Inggih. Ini masih lah. Masih, Pak. Masih lah. Sambungan aja. Inggih. Menteri Dalam Negeri. Siapa nih, Ding, bacakan nih? Sunarjo. Sunarjo. Sunarjo lah. Soekarno Sunarjo. Salino Mangkun Pranoto. Bangun. Tahun tanggal 14 Desember 1956. Nah, ini buhannya lah ada keputusan presiden untuk Kalimantan ke Banjarmasin. Kalau ini lambang kota Banjarmasin lah. Ini ada tahunnya, Ri? Ini tahunnya ada apa lah? Ini lainan tuh. Lain lah. Berarti inilah lambang pertama kah nih? Nih lambang kota besar Banjarmasin. Nah, ini buhannya lah. 1956. Lambang 1956 lah. Nah, ini logonya yang kita pakai sampai wahini. Ada apa nih? Kapal, Inggih. Rumah Banjar. Rumah Banjar. Padi. Padi kan dan kapas kah padi aja lah? Padi, Pak. Padi aja lah. Oke, sip. Kita lihat di Nah, itu tadi buhannya lah. Di sini ada surat-surat berharga dari pemerintahan, tapi kada tahu ulun dari pemerintahan apa, karena itu bahasa Belanda. Kalau ini dari pemerintahan Republik Indonesia. Pati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Ini rumah lanting dan Kesultanan Banjar buhannya lah. Nah, di sini ada gambar-gambarnya. Ada tahunnya lah nih. Nah, tahunnya enggak ada, Pak. Ada lah. Pasti ini di era Kesultanan Sultan Suriansyah. Wih. Nggih. Banjarmasin bahari lah. Nggih, rumah. Karena jalan rayanya lah. Nggih, rumah daerah Kuin. Daerah sungai pang lah. Nggih, daerah sungai, Bapak. Ini muara bambu bahan. Nah, ini jua buhannya lah ada monitornya di sini. Nggih, ada. Tentang rumah-rumah lah. 11 rumah adat suku Banjar dan macam-macam kegunaan. Oh, di situ ada macam-macam. Ini rumah bubungan tinggi yang biasa rancak di wadah kita nih, ini kelihatan lah. Nggih, bujur. Sering digunakan untuk kediaman raja atau sultan. Wah, karena rumahnya gonol. Lanjut ke sini kita ke rumah adat suku Banjar. Suku Banjar. Atau penjelasan lengkapnya. Nah, kalau pian handak lengkap, jelas pian bisa ke sini gin langsung lah. Kalau ulun membacaan kada kawa nah. Kada bawa kacamata nah. Nah, itu bener lah. Kalau di sini, nah, sebelah kiri dari pintu masuk. Habis ini kita ke dalam sini kah? Nggih, dalam sini. Nah, ini ada foto-foto wali kota. Nah, ini foto-foto wali kota buhannya lah. Sampai 2030. Sampai yang paling baru lah. Ini yang tahun 1945, 1950. Ini wali kotanya almarhum Mansur. Di sini terus Adian Sinaga. Berarti ini lain orang Banjar nih. Batak kayaknya nih lah. Nah, hanyar tahun lah. Ini dari tahun 1950 ke sampai 1958. 58, 8 tahun lah. Nggih, 8 tahun. Nah, ini lain orang Banjar kayaknya kalau dari ngaran. Tahun lagi ini, Juni Hotman. Hotman kah, Ding? Horman. Oh, Horman. Horman, nggih. Wali kota Kota Praja. Kota Praja. Lain Banjar nih lah. Nggih. Ini Banjar lah. Kota besar nih, Pak. Kota besar. Oh, ngarannya lain lah. Om Adnan, wali kota KDH 1965 lah. Nggih. Nah, setahun aja kayaknya, Pak, ini lah. Hai, ih. Ini Muhammad Hanafiah, wali kota KDH tuh mungkin tahu buhannya lah pian apa kaytu nah. Tahu lah ding KDH? Kada lah, kada infonya jua lah. Kayak wali kota sementara tuh. Oh, kayak ini PLT gitu kah? Nggih. Pejabat sementara gitu kah? Iya, pejabat sementara. Ini Ridwan Iman, wali kota KDH 1971, 1973. Buat buhan pian yang tahu lah, tolong ditulis di kolom komentar KDH itu apa. Apakah yang kaya jar ulun tadi, wali kota sementara nih Drs. Asroful Anwar. Nah, ini kayaknya urang Banjar pang. PJS wali kota KDB aja dari tahun 73 ke 74. Habis itu nih Sidik Susanto, wali kota madya 74 ke 78. Berarti di sini nih urutannya sesuai lah berarti lah. Sesuai gitu. Ini Kolonel Kamarudin, wali kota madya KDH Banjarmasin 78 ke 84. Sini Pendi B. Tongga, wali kota madya KDH tingkat 2 lah. Banjarmasin 94 ke 89. 89 ya? Oke. 89 lah. 89. Nah, ini buhannya. Hanyar kah nang bagus sedikit gambarnya, berwarna lah. Sudah berwarna lah. Sudah berwarna. Ini Kolonel Infanteri Sujoko. Sajoko, wali kota KDH tingkat 2 jua, Banjarmasin 89 sampai 99. Habis itu, nah ini Haji Sufyan Arfan, M.Si., M.M. Nah, ini sudah sini tulisannya sudah wali kota Banjarmasin. Banjarmasin dari tahun 2000 ke 2003. Dari 2003 ke 2005 nih Drs. Haji Mibdai Yabani. Udah kelihatan belum lah. Nah, ini. 2003 ke 2005, 2 tahun aja nih. Iya, 2 tahun aja. Iyalah, nih Yudi Wahyuni 5 tahun, Iya, satu periode. Habis itu ke Haji Muhyiddin, M.Si., nang wahini jadi gubernur Kalsel. Iyalah, boleh. Iya, boleh. Iyalah. Nah, ini sidin lah. Nah, ini siapa nih? Haji Ibnu Sina, wali kota Banjarmasin dua periode. 2016, 2021, 2021 sampai 2024. Top sidin lah. Luar biasa. Nah, yang paling baru nih, yang paling muda nih. Haji Muhammad Yamin HR, wali kota Banjarmasin 2025 sampai 2030. Mantap, Pak. Anu mana sidin ini mewakili anak muda ya lah. Iya, makanya. Wah, luar biasa. Nah, kita keluar. Habis itu nih adat istiadat orang Banjar lah. Iya. Ini apa riwannya? Baayun Mulud. Baayun Mulud. Maulid lah. Habis itu apa nih, Ding? Bausung. Oh, bausung. Ini bakawinan lah. Iya. Kalau ini kekanakan. Iya. Ini, Bang, nih? Tanglong. Oh, tanglong. Habis itu mandi-mandi kan nih? Iya, mandi. Iya, batimung itu, Pak. Bau batimung. Ini Badudus. Apa badudus tuh lah? Ada badudus. Oh, yang Ritual mandi juga, berarti Pak. Mandi orang betianan tuh kah? Inggih, gasan Yang 7 bulanan. Ini wanita tengah hamil nih, Pak. 7 bulan. Iyalah. Iya. Wah, ini 7 bulanan. Nah, jadi buhannya lah ngarannya tuh badudus. Habis itu betampung tawar. Nah, mungkin banyak aja yang sudah tahu. Habis itu nih baasuraan, bubur asura. Lawan ini. Nah, ini motif-motif kain sasirangan Banjar tahun 70 hingga 89. 89, iya. Nah, kayak ini maksudnya gigi haruan, kembang kacang. Oh, model-model kayak itu buhannya lah ngarannya. Perkembangan motif kain sasirangan Banjar tahun 90 sampai 2010. Lalu apa nih? Laju bakayuh. Ini laju bakayuh kah? Nggih. Oh, ini kayak saking bakayuh tuh lah, Nggih. Pengayuh. Ini kayak iwak nih. Mandulang intan. Mandulang intan. Oh, kayak itu. Nah, buhan ini perubahan-perubahannya lah. Motif sampai yang paling dari 2010 sampai sekarang kayaknya nih. Sampai sekarang kayaknya. Kembang kacang kayak ini bentukannya. Ular lidi kah? Iya, ular lidi. Ular lidi, gigi haruan jadi satu buhannya. Nah. Nah, itu buhannya lah untuk motif sasirangan dari tahun 70 sampai 2010. Panginangan, Ding. Yang rancak. Hah? Daun si apa rancak? Daun sirih. Daun sirih. Makan daun sirih itu kah? Iya. Nggak tahu. Nah, buhannya ini buhannya lah alat-alat Menginang. Padatuan kita menginang bahari, bahannya ini dari Kuningan asli buhannya. Nah, di sini ada wadah sirih, wadah kapur, wadah gambir, macam-macam. Nah, ini bagus-bagus banar lah. Nah, ini sagan mangapit gambir buhannya. Manu pinang. Nah, ini lasung. Nah, itu ngarannya lasung, Ding, lasung lawan halu. Mun bujur. Kalau yang itu, Bang, apa ngarannya, Ding? Try lah, Ding. Nah, ini buhannya lah. Jadi ini alat-alat penginangan buhan Banjar. Bahannya ini dari Kuningan. Ini kita masuk lagi ke dalam sini, ada berupa apa nih dari sini nih? Ini apa nih? Ini ada rempah-rempah. Oh, ini rempah-rempah asli sini wadah kita sini kah? Iya. Ada ngarannya, Ding? Sahang kah, Ding? Iya, sahang, sahang. Ai, sahang. Nah, inilah sahang buhannya lah. Iya, sahang. Sahang ini padas buhannya. Nah, ini pengayuh nih. Dayung kayuh bebahan kayu ulin berornamen. Nah, ini buhannya lah. Nah, ini Sahang Banjar ada bukunya nih. Iya, ada bukunya. Ini kalau orang handak membaca bukunya ini di mana ada, Deng? Di perpustakaan kah? Ya, ada di sini. Oh, ada di situ lah. Ada di perpustakaan. Oh, kena kita ke situ lah. Oke. Nah, ini jembatan baangkat nih ngarannya. Di mana nah ini nah? Jembatan Dewi. Ini, Pak. Jembatan Dewi lah. Iya, Jembatan Dewi. Jembatan Dewi kah jembatan Pasar Lama kah? Kalau dibaca tuh Jembatan Dewi pang lah. Iya, Jembatan Dewi, Jembatan Dewi lah. Iya, ragu-ragu aja tadi. Berarti harus banyak ininya karena ikam kan di pariwisata lah. Iya. Baik itu kan ikam dari Banjar diandak orang ya lah, di mana ikam harus belajar sejarah jua. Makanya nih paman meulahkan video nih supaya orang Banjar tahu ya lah, walaupun kada lengkap tapi ada. Ini lampu apa, Deng? Lampu kapal. Dari bahannya besi buannya ini nah. Nah, ini apa ngarannya nih? Kendi kah tajau kah? Ya pokoknya sejenis kayak itulah. Nah, ini kayak tajau-tajauan buannya lah. Baukiran jua. Nah, sini ada tempayan ya orang. Tahu bahasa Banjar tempayan jua ya lah misalnya. Berbentuk bulat oval dengan dasar dan tepian mengecil serta memiliki leher rendah. Nah, ini tempayan. Kalau ini kan kada beleher nih. Langsung. Ini guci. Guci. Nah, ini guci. Berbentuk silinder dengan bahu menyempit dan bibir melebar. Ois. Nah, ini tajau kayaknya nih lah. Tembikar kan nih. Tampayan atau Oh, gadur. Tampai. Nah, ini gadur tampai. Nah, buhannya lah. Tampayan atau gadur dalam bahasa Banjarnya. Nah, kalau banyak musim ini nyambat gadur tuh yang dari plastik. Nggih, yang Iyalah. plastik biasanya, nggih. Iya. Nah, ini melamin nih. Iyalah, Deng. Piring porselin lah. Nah, ini piring porselin dengan motif floral, floral dan ikan. Dan ikan. Seringkali bentuk frame ini digunakan, Piring ini digunakan piring sebagai alat tukar atau barter dengan barang yang tak terdapat di pedalaman seperti damar, rotan, dan lain-lain. Digunakan sekitar abad 17 sampai dengan 18. Wah, 100 tahun gitu. Jadi ini sagan bahan alat tukar lah. Lagi kada pakai duit. Nggih, kayak buhurupan gitu lah. Iya. Wah, ini di Banjar kada ada lagi sistem barter namanya. Dulu di pasar terapung kayak itu sistemnya. Jadi yang bisi banih buhurup lawan yang bisi iwak. Oh, iya. Gitu. Kada pakai duit berarti. Kada pakai duit dulu. Nah, ini namanya lasung. Kalau tulisannya lesung tuh berarti bahasa Indonesia. Oh, iya. Mun lasung. Kalau kita tuh bahasanya lasung ya kita. Nah, ini lasungnya, habis itu ini cobek. Cobek zaman dahulu. Kayak ini batu nih. Radio kah? Ini radio kaset. Radio kaset double deck. Wah, gila keren parah. Masih lah ding, tahu lagi nih kaset kita. Lagi, Bang. Ada lagi lah. Masih ada ding orang menjual kaset di Pasar Cempaka. Oh, iya. Tipnya gin masih ada. Nah, buhannya lah ini ada peninggalan beberapa dari mulai radio tape, habis itu cobek, lasung dan macam-macam. Yang Banjar banar lah. Ini apa ini, Ding? Kisah Ini ya. Lemari isinya miniatur kan ini, Ding? Ini miniatur. Nah, miniatur. Miniatur alat-alat musik. Panting, nggih. Oh, alat musik panting. Nah, buhannya. Tapi ini miniaturnya di mana lah? Nah. Ada ngaran-ngarannya lah, kada ada lah panting dia lah. Nah, ini hasil kerajinan mungkin nih. Iya, hasil kerajinan. Oke. Tutup. Nah. Oh, ini buku-buku lah. Ini apa bangku nih, sofa nih ditutup, Ding? Kada apa-apa. Kada paham jua. Nah, ini ada buku-buku ke sini buhannya nah. Buku Banjarmasin River City ini buku baru. Habib Basim. Ini buku-buku jua. Perdagangan dan Politik Banjarmasin 1700 sampai 1741. Sejarah Kecil Koto Sungai. Ini ada buku buhannya lah. Beberapa buku. Ini ya jua lah. Sama kah? Sama lah. Sama, Mas. Nah, ini tadi yang Sahang Banjar, kalau pian handak membaca kawa ke sini. Atau bisa jua ada yang berjual di luaran nih lah. Nggih, biasanya ada. Biasalah ada lah, biasanya ada. Itu tempekong. Tempekong, nggih. Yang di Jalan Petran buhannya lah. Kayak itu dulu lah. Nah, ini jembatan. Ini Kampung Pacinan. Ini Jembatan Dewi buhannya nah. Jembatan Cion. Kalau bahasanya con ya, itu apa, menghargai yang namanya orangnya tuh nah. Pemimpinnya. Ini Sungai Petran. Oh, Sungai Petran kayak ini kalau luasnya dulu. Berarti lah luas. Wah, ini diuruk. Wah, ini Sungai Petran buhannya lah. Nah, ini ada tulisannya Sungai Petran. Nah, kada ada ulun. Dasar gonol banar bahari, ya Allah. Kawa belalu lah. Iya, ada tuh jukung laluan. Ilung aja ada. Inggih. Habis itu nih Korem depan Masjid Raya, namanya Asrama Tatas. Nah, ini sebelum jadi Masjid Raya ini buhannya. Yaitu Asrama Tatas berdampingan dengan Lapangan Merdeka. Sekarang jadi Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Ini pintu gerbang Benteng Tatas dulu ini. Nggih. Nah, ini banyak orangnya bagambaran di situ. Ini Bang, kanal dan Kanal dan jasa kapal keruk di Pelabuhan Lama. Nah, ini Pelabuhan Lama buhannya lah. Dasar kotanya mantap kan, udah Banjarmasin nih. Nah, ini sudah kadada lagi nih. Monumen Perang Banjar nih nah. Sayang banar itu kadada lagi, dihancur. Ini Société de Kapel, Hutan Kota Banjarmasin. De Kapel. Ini De Javasche Bank Indonesia sekarang. Wah, Oh, yang di sini. Gila. Ih, yang di zaman Lambung Mangkurat. Nah, bahannya dulu ya. Cikal bakalnya Bank Indonesia ini dasar bank dari dulu. De Javasche, Javasche Bank Indonesia sekarang. Nah, ada foto-foto mana lah. Mungkin di Google ada. Tapi kalau ini kan sudah nyaman nih, pasti ada keterangannya. Kai asing bawa jukung ke pentas dunia. Denmark. Eh, Norwegia kah Denmark nih? Nah, itulah buhannya lah. Nah, ini Tugu 9 November. Pahlawan 9 November, pian tahu lah buhannya di mana. Nah, kita tahu lah yang di situ di Jalan 9 November, Kampung Tua Banjarmasin. Nah, ini Sungai Jingah. Ada lagi lo rumahnya nih lo. Bagus banar ih. Banjar Old. Jadi ini Kampung Tua Banjarmasin itu ada di Sungai Jingah. Jalan S Parman. Wah, ini Jalan S Parman. Oh, kayak gila. Sahabat kini gimana tahu jua lo. Wah, ini gedung aja isinya. Nah, ini Jalan S Parman buhannya nah. Oh, tapi sudah kayak ini pang sepalih pala sudah. Kalau ini sudah tahun berapa? Oh. Kalau ini yang zaman penjajahan itu, ih. Masih banyak pohon-pohon. Masih banyak. Nggih. Masih asli. Kalau ini sudah kayak ini, ini kan wahini nih. Nggih. Masa ada mobil truk di sini kan? Nah, ini bahari Jalan S Parman buhannya lah. Nggih. Habis itu kita ke Kampung Pengambangan. Nah, tukang olah kambang. Nah, buhannya. Dulu, sekarang, before afternya di Pengambangan. Habis itu kita ke, nah nih, kenapa jadi plat kita nih pakai DA? DA, iya. Nah, kode plat kendaraan di Kalsel. Di sini ada sejarahnya juga. Paling mantap dah Kalsel nih DA, yang lain KH, KT lah. Iya. DA. Kode Insot Kalimantan. Bahasa Inggris buhannya emang kada bisa nah. Bahasa Inggris. Iyalah, bisa lah Deng bahasa Inggris Deng. Bisa dong. Bisa lah artikan Deng. Hah? Ah, Bisa bisa. Apa aja nih yang atasnya aja nah? Apa jarnya? Jadi tanda nomor kendaraan pada DA tuh merupakan kode dari Kalimantan Selatan, yaitu yang diambil dari beberapa situs internet. Oh. Inggih, faktanya DA itu memiliki arti genuine Dayak atau apa namanya? Ayo. Ayo. PR lah, lagi PR. Nah, ini soalnya itu bagus kenapa jadi platnya DA, kada apa ya kita nih Kalsel KS gitu misalnya lah atau apa. Nah, karena paman kan bisa bahasa Inggris, buhannya nih kan jurusan pariwisata ding lah. Jadi bahasa Inggrisnya harus diperdalam. Iya. Société de Kapel tadi ini buhannya lah. De Kapel tahun 1920, sumber G. Hevan, Gwen van Nederland. Wah, dari Belanda nih buhannya. Nah, jadi sebujurnya sejarah kita nih banyak di Belanda. Paling banyak dah. Kalau kita berduit kawa aja ke Belanda mencari sejarah ya, Pak. Ini Kampung Pacinan nah. Nah, tahu lah Deng Kampung Pacinan di mana, Deng? Yang Petran ada, Deng? Peri Tendean di situ ya lah. Nah, yang tambus Kampung Gedang Oh, ya lah. Iya, iya. Nah, wah mantap ya. Tendean, makanya Siring Iya, Siring Tendean. Iya, di situ kan Pacinan bahari lah. Jadi orang-orang etnis Tionghoa tuh banyak di situ. Makanya ada situ, situ tadi apa gambar apa tadi? Kapel aja apa ngarannya? Nah, ini kelenteng. Nah, ini ya lo. Nah, itu kan di muka Petran tuh lah. Kelenteng Dharma Suci Nurani Ci Sen Kiong. Nah, ini dulu. Ini sekarang. Ini balada pasar terapung. Nah, ini yang barter-barter tuh buhannya lah. Oh. Zaman dahulu di sini kan ada bisi duit. Iya. Jadi cara belanjanya behurup baras, behurup iwak, behurup sayur, kayak itu orang bahari. Nah, ini yang wahini bewarna. Ini pang jalan Panjaitan. di Panjaitan. Bahasanya dulu jalan Herengracht. Nggih. Atau di Panjaitan wahini buhannya lah. Nah, pohonnya nanti labat banar. Nah. Wah, Dingin banar. Nyaman banar iya wahini lah. Nyaman. Oh, ini kita panas. Nah, ini jembatan Con tadi atau jembatan Dewi. Dewi, nggih. Jembatan Dewi buhannya lah. Jadi yang ada bioskop Dewinya tuh, nah ini dulu bisa beangkatan. Jadi kalau kapal ganal lewat bisa diangkat. Diangkat. Wah, ini dihancurkan oleh Jepang kalau kada salah waktu pas pendudukan Jepang. Nah, ceritanya kayak itu. Sayang padahal ini jakanya ada bisa jadi apa ngarannya lah. Tempat wisata lah. Iya, ikon lah. Iya, Nah, iya, ikon. Banjarmasin. Ini yang jar ulun tadi monumen Perang Banjar. Ini padahal terbuat dari ulin kalau kada salah nih. Posisinya lokasi ini pernah berdiri monumen Perang Banjar. Banjarmasin Monumen Gevelen. Kenangan perahu tambangan. Nah, ini buhannya lah yang perahu tambangan ini yang ada atapnya lengkung kayak ini, lawan kayak naga. Nah, ini kada lagi dah perahu-perahu kita yang ini baulah iya. Ini biasa aja nah, ini dulu lengkung. Nah, ini perahu Banjar nih. Ini jukung. Ini situs benteng, Benteng atau Fort Tatas. Fort Tatas. Nah, ini yang tadi asrama Tatas tadi lah. Oke. Nah, ini petanya buhannya lah. Nah, ini jadi Masjid Raya. Kampung Amoremen. Di mana nih, Ding? Baca pang ini, Ding. Di mana nih? Jalan Sudirman. Jalan Jenderal Sudirman. Iya lah, berarti siring 0 kilometer ini ya. Iya. Nah, ini. Nah, ini jalan siring kilometer buhannya lah wahini. Oke, mantap. Nah, ini buhannya nah. Nang mengawani Banjarmasin Channel bakeliling Museum Kayuh Baimbai Banjarmasin. Pesan-pesannya pang sagan kakawalan buhan ikam yang seumuran buhan ikam biar bisa mengetahui sejarah Banjar tuh kayak apa, ada pesan-pesannya kah? Nah, untuk pesan-pesan ulun, jangan lupa juga berkunjung di Museum Kayuh Baimbai di Jalan Teluk Layan. Wah, mantap, Teluk Layan ya. Jadi di sini teman-teman bisa belajar tentang sejarah-sejarah yang ada di Kalimantan Selatan atau di Kota Banjarmasin. Jadi minta tolong datang ke sini dan ramaikan. Jangan kepada orang Banjar kita tapi kita sejarah lah. Enggak, bener. Oke, ada yang ngaran ikam tadi siapa, Ding? Paras. Paras nih. Paras. Oke, terima kasih lah buat kalian berdua itu udah luar biasa mengawani Banjarmasin Channel bakuliling Museum Kayuh Baimbai yang ada di Jalan Teluk Layan. Nih, terima kasih, mudah-mudahan buhan ikam ganal kena sukses jadi orang lah. Amin. Yes. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.